Kangerlussuarmi sapaatip akunnerata siuliani inuit marluk toqunerannik ataatsillu aqqunartiterujussuarneranut tunngasoq politiit suli misissorpaat. Toqusoqarsimatillugu misissuisartut pinerluffiusimasumillu misissuisartut pisoq pillugu misissuiniarlutik maanna nunatsinnut tikipput. Påskip kingorna Qanorooq siulliit aallartippoq, timersornerullu silarsuaniit aallakaatitatta naalernerani aamma takusaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Siullermilli Kujataaniit aallarniuteqassaagut. Kommune Kujallermi 2013-imi aningaasaqarnikkut aqutsineq paatsiveqanngitsoq Sermitsiami kingullermi saqqummersumi atuarneqarsinnaavoq. 2013-imulli kommunimi pissingersuutai amigartoorfioqisut borgmester Jørgen Wæver Johansenimiit oqaaseqarfigiumaneqanngillat. Sermitsiaq kingullermik saqqummersoq naapertorlugu 2013-imi Kommune Kujallermi missingersuutit 15,4 millioner koruuninik nikingapput. 13,1 millioner koruuninik sinneqartooruteqarnissaq naatsorsuutigineqarsimagaluartoq 6,4 millioner koruuninik Kommune Kujalleq 2013-imi amigartooruteqarpoq. Ilinniartitsisut akissarsiaanik aaqqiissutit innarluutilinnut sullissinerup kommunimiit akisussaaffigineqalernerata kingorna aningaasartuuteqartoqarnerulersimaneq meeqqanillu sumiginnakkanik naatsorsuutigineqartumiit amerlanerusunik inissiisoqarsimanera naatsorsuutit taamak nikingatiginerannut pissutaasut Kommune Kujallermiit nassuiaatigineqarpoq. Taakkuinnaanngillalli. Kommunimi atorfeqarsimasunut suliunnaarsimasunulli kukkuluttortoqarneratigut katillugit 3,7 millioner koruuninik akissarsititsivallaartoqarsimasoq Sermitsiaq allappoq. Kommune Kujalleq aamma Namminersorlutik Oqartussanut aningaasanik attartukkaminik akiligassaqaqaaq. 2011-imi 37 millioner koruuninik attartortoqarnerata kingorna Kommune Kujalleq massakkut 40 millioner koruuninik Namminersorlutik Oqartussanut akiligassaqarpoq. Kommunilli 2013-imi aningaasatigut ingerlatsinerliorujussuarsimanera borgmester Jørgen Wæver Johansenip oqaaseqarfigiumanngilaa. Pisut pereerput 2014-imut missingersuutit oqaaseqarfigissallugit tulluarneruvoq borgmesteri angalasoq immiunneqarluni apersorneqarusunngitsoq oqarpoq. Qulequtaasatsinnut Kangerlussuarmi sapaatip akunnerata siuliani inuit marluk toqunerannik ataatsillu aqqunartiterujussuarneranut tunngasoq politiit suli misissorpaat. Toqusoqarsimatillugu misissuisartut pinerluffiusimasumilu misissuisartut pisoq pillugu misissuiniarlutik maanna nunatsinnut tikipput. Kangerlussuarmi najugaqarfimmi uani Rosenborgimi pisoq alianartoq sisamanngornermi ullaassakkut pivoq. Inuup aallaamik igeriarnerit marluk tusaasimallugit politiinut ullaassakkut pingasup missaani nuannaarutiginnippoq. Politiillu pineqartumut apuukkamik angutit marluk toqungasut arnarlu inuunerminik ulorianartorsiorluni aqqunartitersimasoq nassaaraat. Angutip ataatsip angut aappaa toqoriarlugu imminut aallaasimasasoq politiit ilimagaat. Sorliulli arnaq persuttarsimaneraa politiit maanna oqaatigisinnaanngikkallarpaat. Qanorpiaq pisoqarsimanera susoqarsimanersorlu paasiniarlugu pinerluttoqarsimatillugu paasiniaasartut maanna misissuipput. Toqutsisoqarsimatillugulu paasiniaasartut toqutsisoqarsimanera imminullu toquttoqarsimanera ilumoornersoq naqissusertussaassavaat. Arnaq 34-nik ukiulik Københavnimi Rigshospitalimut sisamanngormat aallarunneqarpoq. Maannakkullu qanoq innera paasissutissiissutigineqarsinnaanngikkallarpoq. Sisimiuni Brugsenneerakkussangasumik tillinniarsimasoq suli tigusarineqarsimanngitsoq Sisimiuni politikommissær Karl Jørgen Lennert ullumi Qanoruumut oqarpoq. Marsip 26-ani pisiniarfeeqqamit katillugit 17.000 koruunit tillinneqarsimapput. Pisiniarfiup filmiliutaaniit tillinniamit Spidermanitut kiinarpaqartumit assilisat politiinit aprilip aallaqqaataani tusagassiuutitigut saqqummiunneqarsimagaluartut suli tillinniarsimasoq nanineqanngilaq. Taamaattoq ilisimasaqarlutik saaffiginnittut arlallit misissuinermi tunngavissaqartitsillualereersimasut Sisimiuni politiit erseqqissaatigaat. Ilisimannittut Sisimiuni politiinut oqarasuaammut uunga sianersinnaapput 70 13 22, tassalu 70 13 22-mut. Akikinnerusumik internetteqalersinnaaneq aprilip aallaqqaataaniit takorloorsimagukku naatsorsuutit piviusunngorsinnaanngikkallarpoq. Tassami internettimut atassusiisartunit allanniit internettimik pisinissamik periarfissaqalissanngikkallarpoq. Tele-Postip siunnersortinut aningaasartuutai ingasappallaamik amerliartorsimanerat kinguaattoornermik kinguneqarpoq. Siunnersortimi taakkua internettimut atassusiisartut nutaat Tele-Postip attaveqaataanut attavininnerani qanoq akiliisassanersut nalilersortussaasimagaluarpaat. Namminersortunngorsaaneq aprilip aallaqqaataani piviusunngortussatut periarfissaalertussaanikuugaluarpoq. Qaqugulu pinissaa maannakkut oqaatigineqarsinnaanani. Nunatta angalatitsivia Air Greenlandimiit aamma pigineqartoq 2014-imi aningaasatigut aatsaat taama angusarissaarfiulluartigisoq Aalborgimi tuniniaaviutigisumik allaffittaarnialerpoq. Angalatitsiviup akileraarutinik akiliinnginnermini 3,7 millioner koruuninik siorna sinneqartooruteqartup allaffittaarnissamini Jyllandimi najugalinnik inuussutissarsiornikkut suleqateqarnissani nukittorsarniarpaa. Allaffik tuniniaaviutigisussaq Aalborgimi Grønlandshavnimiissaaq aprilillu 16-ianni ammassalluni. Inissiaatileqatigiiffiup ASN-ip pisortaanissarsiornerani aammalu atorfilittanut aqutsisussarsiornermi atorfiit Nuummi inissisimasuunissaat Qeqqata Kommuniani borgmesterip Hermann Berthelsenip tupigusuutigaa. Inissiaatileqatigiiffiup qullersaqarfia Sisimiuni inissisimagaluartoq atorfiit marluk Nuummi inissisimalissammata suliffeqarfiup Nuummut nuukkiartuaartinnissaa borgmesterip ernummatigaa. Naak ASN-imiit suliassat pingaarnerit Nuummi ingerlanneqartarnerat aammalu suliffeqarfiup nutarterneqarnissaa tunngavigalugit atorfinitsitsiniartoqarnera erseqqissarneqaraluartoq. Taamaattoq borgmesteri suli ernummavoq. Sisimiuniiginnarluni nutartersinnaasoq upperineruara sulisut akornanni. Taamaammat upperinngilara aatsaat Nuummut nooqqaarluni nutarterisoqarsinnaanera. Aamma aallarnisaataannginnerluni taamatut sulineq Namminersorlutik Oqartuut suliffeqarfiisa aamma sinerissaminngaanniit Nuummut nutsernersaanik. Taanna aamma taamaalillunga apersuut saqqummiukkusuppara. Suliassat pingaarnerit Nuummiinneri aammalu politikkikkut aalajangiisartut attaveqarfigilluarnerulernissaat siunertaralugu atorfiit marluk Nuummiinnissaat aalajangiunneqarsimasoq Inissiaatileqatigiiffik ASN-imi siulersuisuni siulittaasup Jette Larsenip Qanoruumut ullumi erseqqissaatigaa. Maannalu nunani allani nutaarsiassanik naatsunut saaginnariarta. Iranip atomimut tunngatillugu pilersaarutaanut isumaqatigiissutaasussaq ukiorpassuarni nunani tamalaani politikkikkut eqqartorneqartuarsimasoq kiisami inissittussanngormat Iranimiut nuannaarput. Isumaqatiginninniarnermimi sinaakkutaasussat sisamanngormat isumaqatigiissutigineqarput. برنامه هسته‌ای ایران ادامه پیدا خواهد کرد. Atomi pillugu isumaqatigiissut ingerlaannarpoq. Periarfissagut matuneqassanngillat. Isumaqatigiissut tamakkiisoq juunimi naammassissangatinneqarpoq. Nunalli siuttuiniit arlalinniit ilaatigut Israelip premierministerianiit Benjamin Netanyahumiit sinaakkutaasussaq isornartorsiorneqarpoq. USA-lli præsidentiata Barack Obamap isumaqatigiissuteqarneq periarfissatsialattut isigaa. Ajortumeeriniat Islamisk Statimeersut Syriami illoqarfiit pingaarnersaata Damaskusip ungasinngisaani qimaasut najugaqarfianni Yarmoukimi tiguareersullu najugaqarfik sequmilluinnarsimavoq. Yarmouk Palæstinamiuniit qimaasunit 150.000-init najugaqarfigineqarnikuuvoq. Maannali taamaallaat 18.000-init qimaasunit najorneqarpoq. Taakkunanngalu 2000-it sapaatip akunnerata siuliani qimarngunneqarput. Islamisk Statimeersut Damaskusimut aatsaat taama qanitsigilerput. Yarmoukimi 10 kilometeriinnarnik illoqarfiit pingaarnersaannut ungasitsigisumiippoq. Qimaasut najugaqarfiat inuinnaat filmiliaanni internetsimi naapittarfinnut ikkunneqarsimasuni takusinnaasatsitut aserorluinnarsimavoq. Taamaattumillu aamma pisortatigoortunik nutaarsiassanik najugaqarfimmiit pissarsiniarneq ajornarluinnarpoq. Greenpeace-ikkormiut pititseqqilerput. Oliasiortitseqatigiiffiummi Shellip qillerutaanut Polar Pioneerimut Manerassuarmiittumut Hawaiimiit 750 sømilinik ungasitsigisumiittumut ataasinngornerup unnukkuani qaqipput. Issittumi oliasiornissamut suliffeqarfiup pilersaaruteqaqqilerneranut eqqissisimasumik akerliunissaq iliuuseqarneranni anguniagaavoq. Isummaminnik nittarsaassisut Greenpeaceip umiarsuaniit Esperanzamiit gummibådimik ikaarput Polar Pioneerillu qaavata ataanut inissillutik. Ullorpassuarni tassani uninnganissaminnut nerisassaqarput nunarsuarmullu tamarmut attaveqarnissamut atortorissaarutinik nassataqarlutik. Inuit arfinillit Polar Pioneerimut qaqinikuupput. Shellimi Issittumi oliamik qillerinissaanut ullut hunnorujujunnaarput. Shell Issittumi oliasiornissaminut pisinnaatitaasariaqanngikkaluarpoq. Ajorluinnartumimmi pisoqariaannaavoq. Nunatsinnut timmersornermullu saariarta. Poorskikkunnimi nunatsinni pissartanngorniunnerit ikigisassaanngitsut illoqarfinni assigiinngitsuni aaqqissuunneqarput. Inuusuttuaqqallu assammik arsartartut U16-it U18-illu Sisimiuni nunatsinni pissartanngorniummata iligiit pingasut Sisimiuneersut pissartanngortitaqarput. U18-it arnartaanni Nuummiut GSS Sisimiormiullu SAK sisamanngormat unnukkut pissartanngorniukkamik tamarmik sukataaqaat. GSS-illu isertitseriartarnini arlalippassuit iluatsinngitsoortarpai, taamaalillunilu SAK angerlarsimaffimmini illersorteqarluaqisoq 28-raarluni pissartanngorpoq, GSS-i 22-raartoq. U18-it angutitaanni GSS aamma SAK pissartanngorniummata pissangatitsilaavissoqattaarput, taakkumi naligiinneroqalutik unammipput. GSS-ip arsartuisa ilaat unammini tamangajaat immikkut paarineqarput, tamannalu SAK-kormiunut angerlarsimaffimminni illersorteqarluaqisunut iluaqutaasoq malunnarpoq. Taamaakkaluartorli GSS-ermiut akiulluataaqaat. Unammineq naammassimmat SAK 25-raarluni pissartanngorpoq, GSS-i 22-raartoq sølvinnallunilu. U16-ini U18-inilu niviarsissat nukappissallu iligiiaat katillugit 18-it marsip 29-aniit aprilip sisamaa ilanngullugu unammisaqattaarput. Ullut arfineq-marluk ingerlaneranni unamminerit katillugit 40 tulleriiaarneqarput, aaqqissuussinerlu ulapaartitsisimaqaaq. Annertuvoq aamma unammiat amerlagamik 160 sinnilaarunarpai ataatsikkut ingerlanneqartussaammat, tassa poorskikkunni angallanniarnikkut aqqutit unammillernarsimapput kattuffiup taakkua imaannaanngitsumik inissisimaffigisimavai. Unammisaqattaarnerit arfininngormat naggaserneqarneranni U16-it arnartaanni Nuuk Nuumminngaanneersoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq pissartanngorniummata malunnartumik Nuummiut arsarluarneroqalutik siuaqqaannaavipput, unamminerlu naammassimmat Nuuk 30-raarluni pissartanngorpoq, Nagdlunguaq 22-raarluni sølvinnattoq. U16-it angutitaanni GSS Nuumminngaanneersoq SAK-lu Sisimiuninngaanneersoq unammigamik pissangatitsiinnaavipput, unamminermi tamakkiusarlugu naligeeqattaarput. Paarlagiaataasaannaq tamarmik isertitsisaramik isiginnaartunik pissangatitsillualaavissortarput, unamminerlu naammassiliivissoq GSS målimik ataatsimik kinguaqqalluni naligiissutaasinnaasumillu isertitseqqinnissamini periarfissaqalermat pissanganeq sakkortusiinnarpoq. Naligiissagaluarunimmi unammineq sivitsorneqartussaavoq. Iserteriarneqarporlu iluatsinngilaq, SAK-lu 25-raarluni pissartanngorpoq, GSS 24-raarluni sølvinnattoq. U16-it niviarsiarartaanni SAK nukappiarartaannilu Nagdlunguaq bronzennapput, kiisalu U18-it niviarsiarartaanni Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq nukappiarartaannilu Nattoralik Paamiuninngaanneersoq bronzennapput. Sisimiuni assammik arsarnerup saniatigut oqarnittut nunatsinnerani timersuutini arlalinni pissartanngorniuttoqarpoq. Poorskikkunni timersorluni pissartanngorniunnermi inernerusut ilaat tipisiulaarpugut. Nuummi sapaatiummat arnat volleyballternerat uani unamminermi naammassilluinnalerpoq. Kiap pissartanngussutaasoq patissanerpaa. Arnat ajugaaniutivinneranni GSS Nuummeersut pissartannguinnaqaat. Pissartanngorniutivinnermi PVN Nuummeersut unammineqarput. Ajugaaniutivinnerullu naggaterpiaani GSS arsarluarnerullutik pissartanngorput. Aammattaaq angutit ajugaaniutivinneranni holdit taakkorluinnaat pissartanngorniupput. Unamminermilu GSS aamma ajugaallutik. Nuummi snowboarderluni GM-ernerit alutornarluinnartut ingerlanneqarput. Unammissutaasunilu assigiinngitsuni inernerit Facebookimi quppernermi takuneqarsinnaapput, qupperneq ateqartoq Snowball. Avannaani, tassa Aasianni, suloqarnerit arfininngormat naggaserneqarput. Arnat ataasiakkaarneranni Anja Skov Kjeldsen Nuummi B-67-imeersoq pissartanngorpoq. Hedvig Broberg Qeqertarsuarmeersoq toonngortoq. Avia Geislerilu B-67-imeersoq trenngorluni. Angutit ataasiakkaarlutik unammineranni Ilulissaneersoq Bror Madsen pissartanngorpoq. Nuummeersoq Jens Frederik Nielsen toonngortoq, Nikki E. Nathanielsenilu B-67-imeersoq trenngorluni. Ilulissani nerrivimmi arsaarnerit tallimanngornermi aprilip pingajuanni naammassipput. Arnat ataasiakkaarlutik unammineranni ujaminnattut tamarmik Sisimiuni Bat 98-imeersuupput. Pissartanngorpoq Nukannguaq Søholt, Arnannguaq Lyberth toonngortoq, Arnannguaq N. Larsenilu trenngortoq. Angutit ataasiakkaarlutik unammineranni Ivik Nielsen pissartanngorpoq, Aqqalu Nielsen toonngortoq, taakkulu Bat 98-imeersuupput. Poul Jørgen Petersen Nuummeersoq trenngorpoq. Poorskimi timersorneq 2015 arfininngormat aallakaatinneqartoq takusimanngikkukku nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaavat. Uaguttaaq Qanoruumiit aqagu nutaarsiasseeqqilerutta takoqqissinnaavatsigut, unali aallakaatitaq nalunaaqutaq qulingiluanut aallakaateqqinneqassaaq. Ullaap tungaa suliartorama Nuummi sila poorskikkunni suulli nillerani upernaarpalaangajavippoq. Nunattalu sinnerani aqagu upernaarpalaaginnassanersoq sila mikilimasaarummi Minik Jeremiassenimit tassuugu saqqummiunneqartussamik takusinnaavat. Uagut aqagu takoqqissaagut, unnussiorluarisi.